Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Вӑрнарсем ҫӗрулми лартма пуҫӑннӑ. Хальлӗхе пӗр гектар лаптӑка парӑнтарнӑ. Тӑвайсене министр тӗслӗх кӑтартрӗ. Ял ҫыннисемпе пӗрле Сергей Артамонов та тирпей-илем кӗртме хутшӑнчӗ. Опера пулӗ. Александр Чайковский композитор Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхӗ пирки опера ҫырас шутлӑ. Халӗ ветерансемпе тӗл пулса материал пухать. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа опера кӑларма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗпе Александр Чайковскипе тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене хӑпартакан ҫынсене халалласа паян Чӑваш Енре нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫак паллӑ пулӑмсене сӑнлакан спектакльсем кӑларнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата опера та пулмалла. Ӑна ҫыракан композитор Александр Чайковский Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Александр Владимирович кӗске вӑхӑтрах Чӑваш Енри нумай вырӑнта пулса Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем пирки чылай хыпар пӗлнине палӑртрӗ. Ҫав йывӑр тапхӑрта ӗҫленӗ, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсем паян чӗрӗ пулни чи пӗлтерӗшлине каларӗ. Вӗсем вара шӑпах оперӑра тӗп вырӑн йышӑнмалла. Композитор шучӗпе вӑл опера тӗрлӗ пайран тӑрӗ. Кашни пайӗнче ҫыннӑн пурнӑҫӗ ҫинчен каласа парӗ. Унсӑр пуҫне вӑл оперӑра тӗрлӗ документсем ӗҫе кӗртмелле. Композитор шучӗпе юратусӑр опера пулмасть. Ҫавӑнпа та тӗп геройсем, паллах, вӗсем юратупа ҫыхӑннӑ пулӗҫ. Эпир пӗлетпӗр, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене хӑпартнӑ чухне 100 000 ытла ҫын ӗҫленӗ Чӑваш Республикинче анчах. Ҫавӑнпа та опера та питӗ массӑллӑ пулӗ. Унта нумай артистсем, нумай ҫынсем хутшӑнӗҫ. Автор документсемпе те усӑ курма палӑртать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем хисепре пулнине, вӗсене халалласа республикӑра тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗ вунӑ минут майлӑ тӑсӑлакан 30 ытларах кино ӳкернине палӑртрӗ. Вӗсене ҫӗртме уйӑхӗнче иртекен кинофестивальте ятарлӑ пайра кӑтартӗҫ. Фильмсенче пуринче те ҫав кунсем, йывӑр самантсем сӑнарланнӑ. Опера хатӗрленӗ чухне ҫаксене те шута илмеллине каларӗҫ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Азиков. Александр Чайковский хӑйӗн хайлавне ҫырма ытларах материал пуҫтарас тӗллевпе Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑннӑ ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫак пулӑмсемпе ҫывӑхрах паллашни, вӗсен аса илӗвӗсене итлени чуна хумхатрӗ, палӑртать композитор. Ҫав окопсем, траншейӑсем чавнине хӑй вӑхӑтӗнче пурнӑҫне шкулта кӑна вӗренетӗп, мана мама каласа паратчӗ. Елена Порфирьевна Яклашкина, это Тӑвай районӗ, Тӑвай районӗнче окопсем чавнине мӗнле йывӑр пулнине каласа паратчӗ. Киле каймасӑр тетчӗ вӑл, ҫантах ҫывраттӑмӑрччӗ, ҫывраттӑмӑр тет, улӑм саратпӑр та ҫанта ҫывраттӑмӑр тетчӗ. Вот ҫав сӑмахсем мана питӗ халь шутласа тӑрап та чуна пырса тивет, хумхантарать. Тӗлпулӑва видеоҫыхӑну мелӗпе республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи ӗҫ ветеранӗсем хутшӑнчӗҫ, хӑйсен асаилӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. 96 ҫулти Любовь Егорова вӑрҫӑ кунӗсем асран тухманнине палӑртать. 40 градуслӑ шартлама сивӗре ӗҫлени, алӑсем шыҫса кайса юнланса пӗтни паянхи кун та куҫ умӗнче, тет вӑл. Ҫак самантсене калаҫӑва хутшӑнакансем куҫҫуль витӗр итлесе, тимлесе ларчӗҫ. Ой. Ой, мама пришла! Ребятушки мои, как я по вас соскучилась. А я ненадолго вас покормлю и снова на работу. Кузьма Трифонов сӑр чиккисене чавнӑ чух тӑхӑр ҫулти шӑпӑрлан пулнӑ. Апла пулин те ӗҫрен хӑраса тӑман. Ялти арҫынсем ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ май тӑхӑр ҫулхи арҫын ача лашапа ялтан хӗрарӑмсене ӗҫ вырӑнне турттарнӑ. Лашине те пӑхмалла-ҫке. Хам апат ҫиме лариччен лашана ҫитереттӗм, тет ветеран. Декабрӗнче, 41 декабрӗнче представитель килнӗ районтан. И ҫурать каждый киле ял пирӗн, это Таликовский район. Эп шутларӑм, шутларӑм, а эп кайма пултарап. А эс мӗн тума пӗлтӗн? Ну, вырӑсла ыйтать, вырӑс вӑл. Мӗн Ну, эп лашапа, лашапа ӗҫлеме пултарап. Килчӗ, это кружка записи тӑвать. Значит, фамилия, имя, отчество. Главное, ыйтмасть, сколько лет сана. Александр Чайковский кашни пулӑма тимлӗн итленӗ май ҫак пулӑмсем ҫӗнӗ хайлав никӗсне кӗрессине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Суйлав комиссийӗсем ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен вӗрентӳ семинарӗсем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсене еплерех йӗркелессине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Игорь Михайловпа тӗл пулсан сӳтсе яврӗ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталпа усӑ курса кашни 18 ҫула ҫитнӗ ҫын дистанци мелӗпе электронлӑ суйлава хутшӑнасси ҫинчен ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пӗлтерме пултарать. Унтан ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен парти списокӗшӗн те, пӗр мандатлӑ суйлав округӗнчи кандидатшӑн та сасӑлама май пулӗ. Чӑваш Енре электронлӑ порталпа шута илнӗ суйлавҫӑсен йышӗ хальлӗхе 4 пине яхӑн. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗччен вӗсен йышӗ палӑрмаллах ӳсет, терӗ Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Игорь Михайлов. Ҫавӑн пекех вӑл утӑ уйӑхӗн 27-мӗшне суйлав комиссийӗн кунӗ тесе палӑртма сӗнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку шухӑша ырларӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикин суйлав комисси тытӑмӗнче 9000 яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсем йывӑр вӑхӑтсенче хӑйсене кӑтартрӗҫ. Ҫав ковид тетпӗр ӗнтӗ, кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче эрне хушши пӗлтӗр суйлав хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал пирӗн пысӑк суйлав, икӗ суйлав пулать. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутатсене суйлатпӑр, Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн Думин депутатсене суйлатпӑр. Ман шутпа, вӗсен ӗҫӗ йывӑр, ҫӑмӑлах мар. Тата ҫӗнӗлӗхсем кӗрсех тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Паян республикӑри хирсенче машин-трактор сасси татӑлмасть. Пур районта та ҫуракие пуҫӑннӑ. Вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫуни ӗҫе вӑхӑтлӑха чарса лартать. Апла пулин те ҫӗр ҫынни ҫанталӑкӑн кашни саманчӗпе усӑ курса ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтлӑ ирттерме тӑрӑшать. Ҫӗр ҫыннишӗн паян хӗрӳ тапхӑр. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе Чӑваш Енре 300 ытла гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑк, 400 ытла гектар ҫинче сарӑ пӑрӑҫ акнӑ. 8000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем вӑй илеҫҫӗ. Вӑрнарсем ҫӗрулми лартма пуҫӑннӑ. Хальлӗхе пӗр гектар лаптӑка парӑнтарнӑ. Пӗлтӗр ку ӗҫе ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пуҫӑннӑччӗ. Патӑрьелсем вара сухан вӑррине акассипе те тимлеҫҫӗ. Кӗрхисене Чӑваш Енре 100 000 ытларах гектар ҫинче акса хӑварнӑччӗ. Специалистсем вӗсем лайӑх хӗл каҫнине палӑртаҫҫӗ. Паян пур хуҫалӑхра та вӗсене апатлантараҫҫӗ. Республикипе ку ӗҫе ҫурри ытларах пурнӑҫланӑ пулсан Патӑрьелсемпе Куславккасем вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗнче тухса тӑракан «Ялтан яла» кӑларӑмра Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗпе тӳрӗ лини ирттернӗ вӑхӑтра ял-салара пурӑнакансем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене тӳрремӗн пама пултарчӗҫ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче пурӑнакансене ҫӳп-ҫап купи канӑҫ паман. Мӗншӗн паян кашни ялтах ҫӳп-ҫап контейнерсем пур чухне ҫакнашкал лару-тӑру хуҫаланнин сӑлтавне пӗлме Сергей Артамонов Енӗш Нӑрваш ялне ҫитрӗ. Енӗш Нӑрваш ялӗнчи Сикки ҫӑлкуҫран куҫҫуль пек тӑп-тӑрӑ шыв шӑнкӑртатса юхать. Мӗн авалтан сиплӗ шывпа сӑйланма ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те кунта ҫӳренӗ. Килсерен пусӑсем тунӑ май ҫӑлкуҫ пӗлтерӗшӗ чакнӑ, ҫырма-ҫатра вара ӑпӑр-тапӑрпа купаланма пуҫланӑ. Нӑрваш ялне пуҫланнисем ҫакӑнта пурӑна пуҫланӑ. Ҫакӑнтан кайнӑ. Ҫакӑнти шыв самый тутлӑ шыв пирӗн ялӗпе те. Темиҫе ҫӑлкуҫ та пур, самый тутлӑ ҫак шыв. Ҫут ҫанталӑка упрас пулать ҫыннӑн. Хамӑр ял ҫыннисене каласшӑн. Килсе ан тӑкӑр-ха ҫакӑнта ӑпӑр-тапӑрсене. Мусоровозсем тем те ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина, чӑваш композиторӗ Степан Максимов, чӑваш живопиҫ никӗсне хываканӗ Никита Сверчков, чӑваш ҫыравҫи Хумма Ҫеменӗ тата ытти паллӑ ҫын тухнӑ мӑнаҫлӑ ялта паян ҫӳп-ҫап купаланнине Сергей Артамонов малтан ӗненес те килмерӗ тет. Килсе курас терӗмӗр ӗнтӗ ирхине. Ӗнесене суса сӗтне сдавать тунӑ хыҫҫӑн ҫиччӗ ҫурра субботник пуҫласа пӗрле тӗслӗх кӑтартас терӗмӗр. Кунте намӑслантарас тесе мар, ытти районсене те, ытти ялсене те тӗслӗх кӑтартма тесе, паллах, пирӗн килсе кӑтартса ҫӳремелле мар кӑна, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсен кӑтартмалла, тӗслӗх кӑтартса халӑха пуҫтарса ӗҫлеттермелле. Намӑс, чӑннипе те питӗ намӑс. Малашне йӗркене кӗртсе пыратпӑр ӗнтӗ ҫак кӑшта мусоркӑсем, кӑшта пирӗн несанкционированный свалкӑсем, вӗсене йӗркелесе тасатса пыратпӑр. Халӑх хутшӑнать, но вӗсем активлӑ хӑйне хӑйӗн хутшӑнас текенсем сахалрах та сахалрах, чурӑсрах та. Хӑйсен килӗ умӗнче, кил картинче таса та, все, вӗсене ытти кирлӗ мар. Енӗш Нӑрвашсемпе пӗрле Сергей Артамонов та алла кӗрепле тытрӗ. Наци радиовне шӑнкӑравласа тухнӑ Надежда Чернова тавралӑха тирпей кӗртни чуна савӑнтарать тет. Каҫхине каларӑм та уже ирхинесӗр килсе те ҫине. Куна эп шанман та пӗр кун пеккине. Ӗненмен ҫакӑн пек халӑх пухӑнса пӗрле тӑвасса. Ну,. Тавах сире те, эсир килсе пире пулӑшнӑшӑн те. Ҫакӑнта ҫырма питӗ хӑрушланса кайнӑ. Никак пӗччен килсе тасатмалла япала мар ку. Халь мирпе халӑхпа пуҫтарӑмӑр та кун пек текех мусор пуҫтарӑнмасан те пирӗн тирпейлӗ пулать пулин те. Шанас килет, ял, ял илемӗ пулӗ-ха. Тирпей-илем кӗртнипе Энӗш-Нӑрвашсем лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес ҫул халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса ҫӑлкуҫа йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Валакне улӑштарма, пысӑках мар хуралтӑ лартма, ҫӑлкуҫ патне пырса ҫӳреме сукмак йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ салтаксене асра тытасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫавна май мӗнпур хулара е ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене халалланӑ палӑксем лартаҫҫӗ, юсаҫҫӗ, таврари лапама хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Чул Кӑмака ялӗнче пурӑнакансем вара ҫак сӑваплӑ вырӑна тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Канаш районӗнчи пысӑках мар Чулкӑмака ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 95 ҫын тухса кайнӑ. 80-шӗ каялла таврӑнайман. Паттӑр ентешсене халалласа 2019-мӗш ҫулта кунта палӑк лартнӑ. Унта вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен ят-хушаматне ҫырнӑ. Пархатарлӑ ӗҫӗн пуҫаруҫи ку ялта кун ҫути курнӑ Илья Архипов усламҫӑ. Питӗ нумай ҫын вилнӗ пирӗн ялтан. Унта кашни ҫын вилнин тӑванӗсем пыра-пыра вулаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Ҫак памятнике лартнӑ чухне эпир ун ҫине шутласа юнашар мӗн те пулсан кирлӗ тесе или пушка, или танк, или БМП мӗн тесе вара ҫав япалана сӳтсе юнашар специально ҫӗр хӑвартӑмӑр. Пире ирӗк парсан кунта сикес лартаттӑмӑрччӗ. Ку, конечно, питӗ лайӑх япала пулатчӗ. Ҫапла Чулкӑмака ялӗнче пурӑнакансем мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса куҫ хупнӑ тӑвансене пуҫ таймалли вырӑна тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Ку пирӗншӗн астӑвӑм вырӑнӗ, ӗмӗр манӑҫми мухтав символӗ пулӗ теҫҫӗ. Паттӑр ентешсен ырӑ тӗслӗхӗпе ӳсекен ҫамрӑк ӑрусем малашне те ҫуралнӑ кӗтесе тӑнӑҫ пурнӑҫа упрасса шаннине палӑртаҫҫӗ. Ҫак палӑк чӑнах та пурне те кирлӗ япала. Вӑл ачасене ҫакӑнта курса тӑрса шкула ҫӳреҫҫӗ ҫакӑнтан, садике ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем курса мӗн япали ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул чир-чӗре пула Ҫӗнтерӳ кунӗнчи митинг ирттерме май килмен. Кӑҫал вара ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланӑ паттӑрсене асра тытса савӑнӑҫлӑ уява ирттересшӗн чулкӑмакасем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Ҫуркунне тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ тапхӑрта коммуналлӑ хытӑ каяшсемпе ҫыхӑннӑ ыйту та чылай. Ытларах чухне вӗсем ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн укҫа тӳлессипе ҫыхӑннӑ. Ҫырмасенче, урамсенче, ҫавӑн пекех пурӑнакан вырӑнсенче ҫӳп-ҫап ан вырттӑр тесе темиҫе ҫул каяллах каяша турттарса каймалли йӗрке ҫирӗплетнӗ. Ҫак пулӑшупа усӑ курнӑшӑн кашни ҫын уйӑхсерен укҫа тӳлет. Анчах тӳлевпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс лару-тӑру та сахал мар. Кун пирки пирӗн телекуравра прокурорпа иртнӗ тӳрӗ линире те пӗлтернӗччӗ. Сӑмахран, кил хуҫин харпӑрлӑхӗнче темиҫе кил-ҫурт, анчах вӑл пӗринче ҫеҫ пурӑнать пулсассӑн вӑл кашнийӗншӗн тӳлеме тивӗҫ. Хваттерте е ҫуртра никам та пурӑнмасть пулсан та хуҫисен уншӑн тӳлемеллех. Ҫакна ӑнлантарса панӑ. Хваттер пӗтӗмлӗшле ҫуртра. Унта пуҫтарӑнса ӗҫлекен тата пӑхса тӑракан пӗрлехи площадьсем пур. Кирлех те мар, эсир ҫак пӳлӗмре пурӑнатӑр е ҫук. Харпӑрлӑх хуҫин ҫӳп-ҫапшӑн тӳлемелле. Ҫак йӗрке уйрӑм ҫуртсен хуҫисене те, темиҫе хваттертисене те пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Вӗсем ҫул ҫӳрев правилисене инспекторсенчен те лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Шкул ачисен пӗлӳ шайне ӳстерес тӗллевпе республикӑра ҫулсерен ятарлӑ олимпиада иртет. Хальхинче те шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхне, пӗлӗвне туллин кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑк инспекторсем ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ачасен ҫул ҫӳрев паллисене пӗлнине ҫеҫ мар, водитель ӑсталӑхне те кӑтартма тиврӗ. Пӗрремӗш пулӑшу парасси те юлашки вырӑнта мар. Кунта та ачасен шухӑшлама, хӑйсен пӗлӗвне туллин кӑтартма тиврӗ. 30 ҫул ытла кашни ҫулах пирӗн хулара Олимпиада по правилам дорожного движения пулса иртет. Ҫак конкурсра пирӗн 68 шкул хушшинче 15 команда, шкул командисем паян ҫакӑнта конкурса ирттереҫҫӗ. Ку конкурссенче вӗсем пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пӗчӗкренех ҫул ҫӳрев йӗркине пӗлни, вӗсене пӑхӑнни ҫул ҫинчи синкерлӗ пулӑмсен шутне чакарма май парать, палӑртаҫҫӗ инспекторсем. Ӑмӑрту вара сумлӑ парнесемпе хавхалантарнисӗр пуҫне ҫӗнӗ пӗлӳ пухма та май парать. Ҫак мероприяти ачасене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен. Ачасен правила дорожного движения вӗренмелле, пӗлмелле. Малашне вӑл питӗ кирлӗ япала. Йӑлана кӗнӗ олимпиада кашни ачашӑн усӑллӑ та тухӑҫлӑ иртрӗ, палӑртаҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Александр Атяков. Тӑвай салинчи культура керменне ҫӗкленӗренпе 40 ытла ҫул иртнӗ. Унтанпа кунта тӗп юсав пулман. Кӑҫал вара культура наци проекчӗпе ҫуртра пысӑк ӗҫсем тумалла. Культура ҫуртне юсама проектпа смета хучӗсене 2 ҫул каялла хатӗрленӗ. Пӗлтӗр Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле кунта ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, тулашне йӗркене кӗртнӗ. Саппас электрогенератор лартнӑ. Ҫак тата ытти ӗҫ валли 12 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Кӑҫал вара ӗҫсем малалла тӑсӑлӗҫ. Кӑҫал валли пирӗн ҫак юсав ӗҫӗсем районти культура ҫурчӗнче палӑртнӑ. Вӗсем шалти пӳлӗмсене ремонт тӑвасси, пӗтӗм электрооборудование, электроснабжение, отопление, водоснабжение, водоотведение, вентиляци вӗсене веҫ ҫӗнӗрен тӑвасси. Ку ӗҫсене ӗнтӗ пирӗн федераци бюджетӗнчен национальный наци проекчӗпе наци проекчӗ культура укҫа выделять тунӑ. 22 миллионлӑх. Ун шутӗнче ӗнтӗ 21 миллион федеральный бюджетран. Шалти пӳлӗмсен отделкӑсӑр пуҫне ытти ӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑннӑ. Подрядчик вӗсене 1 сентябрьччен туса пӗтерме шантарать. Ытти ӗҫӗсене ӗнтӗ отделкӑпа 15 июньччен объявлять тапӑр аукционне. Ҫак ӗҫсене туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн районти культура шайӗ малалла та малалла та аталанасса шанатпӑр. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.